Helo a chroeso i'n ffrwd fyw heno. Dafydd dwi o Lumino IT a da ni yma ar yn cyfres 30 diwrnod 30 awgrym Microsoft 365. Felly croeso i rheini o'ch chi sydd yn gwylio ni yn fyw a croeso i'r rheini o'ch chi sydd yn gwylio ni ar y recordiad. Neis gweld chi gyd. Felly, da ni yma heno am fynd yn ôl i fewn i edrych ar e-bost. So mae e-bost dal yn cael ei ddefnyddio fel un o'r prif ffurf o gyfathrebu yn y byd busnes ac wel, yn y byd yn gyffredinol i ddweud y gwir. Felly, da ni ddim wedi bod i fewn i e-bost rhyw lawer ers ni gychwyn y gyfres yma. Felly, heddiw dwi am fynd i fewn i e-bost yn sydyn ac i fewn i'r meddalwedd Outlook. A dwi am ddangos 2 awgrym sydyn i chi ar sut i ennill ychydig o amser a hefyd jyst llyfnhau ychydig bach o'ch prosesau chi o bosib o fewn Outlook os nad oeddech chi'n gwybod am rhain yn barod. Felly dwi am sôn am search folders neu ffolderi chwilio o fewn Outlook fel ffordd hawdd iawn o sicrhau bod gennych chi fynediad sydyn i'r e-bost na ydych chi'n chwilio amdanyn nhw trwy'r amser. A wedyn dwi am ddangos i chi sut i greu cyfarfod yn syth allan o neges e-bost. A mae hyn yn golygu bod chi'n gallu cael y gwybodaeth i gyd syth i fewn i gyfarfod a da chi jyst yn gallu newid yr manylion da chi angen ar y cyfarfod mwyn sicrhau bod chi'n gallu dilyn i fyny ar e-bost pwysig ella sydd wedi dod i fewn efo'r angen am gyfarfod. Oce, felly fel da ni'n neud fel rheol ar rhain, dwi am rannu sgrin efo chi. So dyma ni, rhannu'r sgrin. Oce, so dyma ni o fewn yr client Outlook. Hwn di'r client Outlook mwyaf diweddar. Mae'n dod efo Microsoft 365, felly mae'n diweddaru hyn yn aml. A weithio mae bethau'n symud fel bod chi ddim yn gwybod lle mae nhw. Ond da ni wedi dod i arfer efo hynna erbyn rwan, dwi'n meddwl. Felly, lle dwi'n cychwyn yma'n hyn? Wel, dwi am sôn am yr ffolderi chwilio yma. Ac i ddechrau fo, dwi am ddangos i chi un dwi wedi gosod i fyny yn barod. So dwi fewn yn Outlook yma'n hyn fel yn defnyddio'r hyfforddi. A dwi'n derbyn chydig o e-bost bob yna hyn gyn berson enw Dafydd Lewis. Felly, yn fan hyn ar y chwith, newch chi weld, dwi wedi gosod ffolder chwilio i fyny yn barod. Ac yr ffolder chwilio yna yn chwilio am e-bost sydd yn dod i fewn gan Dafydd Lewis. Ac be da ni'n ffeindio ydy, so o fewn mewnflwch chi, dyma sut mae hwnna'n edrych, so mae yna llwyth o e-bost yna, dim yn gwybod be di be, ddweud y gwir, so mae'n gallu cymryd chydig amser fi ffeindio be dwi'n chwilio amdano fo, os ni'n mynd i fyny i search yn fan hyn, ella os ni'n mynd siŵr be yn union dwi'n chwilio amdano fo, ond os dwi wedyn yn mynd i'r search folder, mae bob peth sydd wedi dod i fewn gan Dafydd yn fan yna. Reit, sut da ni'n gosod hein i fyny? Wel, mae'n syml iawn, so cwbl da ni'n gorfod wneud ydy mynd i'r bar top yma hyn, a da ni'n clicio ar folder, so da ni'n chwilio am folder yma ar y bar top, mynd i fyny folder, a wedyn mae yna botwm yn fan hyn, sydd yn dweud folder chwilio newydd, neu new search folder, so da ni'n clicio ar hwnna, a wedyn mae'r box yma'n dod i fyny wedyn, so mae yna nifer o opsiynau ddweud y gwir. Yn y bocs yma, da ni'n gallu dewis i edrych ar bethau da ni ddim wedi darllen eto, pethau sydd efo flag enghraifft. Da ni'n gallu edrych ar large mail, so rhywbeth sydd efo attachment mawr enghraifft. So os da ni'n ffeindio bod ni'n rhedeg allan o le, ella bod ni'n gallu chwilio am hynna. Pethau sydd efo geiriau specific yna fo, so ella bod chi'n chwilio am bethau yn ymwneud â ryw brosiect neu be bynnag. Neu da ni'n gallu creu un custom hefyd. So da ni'n gallu creu un efo'r gwahanol fath o bethau fysa ni'n dewis wneud fyna. So ar gyfer yr demo syml iawn yma, dwi jyst am greu newydd rwan yn gweld bob peth sydd wedi cael ei fflagio gen i. So mae hwnna yn deud hyfforddi, so mae o'n mynd i edrych trwy'n mewnflwch chi ar hyfforddi a cael bob peth i fewn yn fyna. So, neu dim jyst ar y mewnflwch, actually, ar bob peth sydd o fewn hyfforddi. So i gyd o'r folders eraill hefyd. Sori, jyst i fod yn glir efo yna. A wedyn dwi am glicio ar OK yn fan hyn. So clicio ar OK. A wedyn, dach chi'n gweld yn fan hyn, mae wedi dod i fyny efo un e-bost yn barod sydd wedi cael ei fflagio. A dwi'n gallu gweld yr e-bost yna sydd i ffwrdd yn y mewnflwch neu yn yr
search folder yn fan hyn. Os dwi'n mynd i fewn i mewnflwch, enghraifft wedyn, ac dwi am benderfynu, reit, dwi eisiau fflagio hwn hefyd yn fan hyn. So dwi am just fflagio hwnna. A wedyn, da chi'n gweld sydd i ffwrdd, da ni fy 2 neges rwan sydd angen i ddilyn i fyny. So mae'n ffordd sydyn iawn o gael i wraidd yr e-bus na, neu gallu ffeindio'r e-bus na, da chi'n chwilio amdanyn nhw, a dim jyst hynna, ond pen da chi'n gwybod allan yn y dyfodol, fyddwch chi angen gallu ffeindio hynna'n hawdd, da chi'n gwybod bod nhw yna wedyn i chi yn hawdd iawn yn y folders na, yn hytrach na gorau mynd i chwilio amdanyn nhw bob tro. OK, so dyna beth i ffolderi chwilio, ac just i dynnu hwnna o'na, da ni'n gallu just wneud 10 clic ar y folder i hun, a dileu'r folder. Mi wneith o ofyn i fi os dwi eisiau dileu'r folder chwilio, a wneith o hefyd ddeitha fi bod o ddim am ddileu yr eitema gwreiddiol, oherwydd golwg ydy hwn mewn ffordd i fewn i'r e-bus na, a dydy o ddim am actually dileu yr gwybodaeth sydd yn mynd efo'r e-bus gwreiddiol. Mae o just am dynnu'r view allan o hwnna i fi. So dwi am glicio ar yes, a wedyn dyna ni, mae hwnna wedi mynd. So dwi'n nôl lawr i un folder chwilio rwan, ag y voicemail yma hefyd sydd wrth i ymlaen. OK, so yr beth nesaf sgynna fi ddangos i chi, ac mae hwn eto yn rhywbeth sydyn iawn, ond rhywbeth defnyddiol iawn, oherwydd lot o'r amser, os da chi'n cael e-bost i fewn yr enghraifft, ella bod chi eisiau trefnu cyfarfod i drafod beth sydd wedi dod i fewn yn yr e-bost, yn enwedig os ydy hynny'n pwysig. So, da ni'n gobeithio mae dim ond ar gyfer y pethau sydd wir angen cyfarfod, fyswn ni'n neud hyn, ond i ddangos i chi pa mor hawdd ydi o, so da ni'n dod i fewn i fyma. Rwy'n mae gen i e-bost yn disgwyl cael ei yrru i'r person yma, so dwi jyst am yrru hwn rwan. So, dyna ni, mae hwnna wedi cael ei yrru, na ni. So, reit, mae yna neges newydd wedi fewn gyda fi yn deud bod fi angen cyfarfod am hwn rwan, so dod i fewn gyda'r person yma eto, Dafydd Lewis yma eto. So, os dwi jyst yn clicio ar hwn rwan, dwi'n gallu darllen y neges, oherwydd dwi efo'r kind of paen darllen i fyny yn fan hyn. Ond os da chi'n sylwi, fyny fan hyn, yn y top, mae gen i fotwm bach yn deud meeting neu cyfarfod. So, os dwi'n clicio ar meeting neu cyfarfod, a sydd i ffwrdd, da chi'n gweld, mae hwnna wedi cymryd teitl yr e-bost. So, pwnc yr e-bost, a di roed fel teitl y cyfarfod. A wedyn mae corff yr e-bost i gyd yn y cyfarfod y barod. So, os oedd na nifer o bwyntiau enghraifft yn fan hyn, fysa hynna i gyd wedi dod i fewn i'r cyfarfod yn barod. A fysa ni wedi gallu just gyrru'r cyfarfod yma sydd allan, a wedyn fysa pawb yn gwybod yn union beth ni angen trafod. A fysa ni ddim wedi bod efo'r siawns o ella copio'r rhywbeth yn anghywir, neu ddim roed y gwybodaeth i gyd i fewn, enghraifft. So, mae jyst yn handi iawn i ddod â'r gwybodaeth i gyd i fewn o'r e-bost na yn sydyn iawn fel hyn. Ac wrth gwrs, templed mewn ffordd mae wedi greu ni, so mi ydyn ni'n gallu newid pethau wedyn. So, mae wedi wneud y cyfarfod efo Dafydd, oherwydd Dafydd sydd wedi gyrru'r e-bost, ond da ni'n gallu ychwanegu kind of pobl newydd. Da ni'n gallu hefyd newid yr amser y ballu, a da ni'n gallu rhoi lleoliad iddo fo. A da ni hyd yn oed yn gallu, i fyny yn y top yma, da ni efo'r opsiynau i gyd, so da ni'n gallu creu enghraifft cyfarfod Teams ynglyn â hwnna. OK, so dyna ni am heddiw. So mae gennym ni ffolderi chwilio, ffordd hawdd iawn o grwpio e-bost at ei gilydd i fewn i views, so bod ni'n gallu ffeindio e-bost i wneud efo rei pethau yn sydyn iawn. So ni'n gallu creu rei ar y rheolau sydd wedi cael ei gosod yn barod, ni'n gallu creu rei custom hefyd. A wedyn, yr ail tip heddiw oedd i greu cyfarfod sydd allan o neges e-bost, wneud siŵr bod y gwybodaeth i gyd yn mynd sydd i fewn y cyfarfod yna, a just wneud o'n lot haws ac yn ffastach i ni greu'r cyfarfod yn sôn am be bynnag oedd yn yr e-bost. OK, dyna ni. So, just cyn i fi orffen, dwi am adael chi efo ein gwefan, sef illuminoit.co.uk. Ewch draw am blogs, ewch draw am fideos fel hyn, ac os da chi'n arwyddo fyny i'r rhestr bostio, mi da ni'n neud siŵr bod ni'n gadael chi wybod pen mae yna cynnwys fel da ni'n neud ar y funud yn dod allan, so bod chi'n gallu cadw fyny at fyny amser efo'r datblygiadau o fewn Microsoft 365 a technoleg yn gyffredinol. Ac just yn ola, grŵp Facebook ni, Your Illumino IT. Os da chi'n mynd draw i Your Illumino IT, ymuno ar grŵp Facebook,
Mae'n rhedeg am ddim, da ni'n siarad am dechnoleg, da ni'n trio helpu bobl efo sialensa technoleg, so mae pobl yn gallu siarad amdan yr sialensa maen nhw'n gweld. Dwi'n siŵr fydd pobl eraill yn y grŵp yna wedi, ella rhai pobl wedi datrys o, gallu siarad efo chi, neu hefyd dwi yn y grŵp yna a dwi yn chwilio allan ag yn ymateb ag yn trio helpu bobl efo'r sialensa maen nhw'n gweld hefyd. Felly, ewch draw i'r grŵp yna hefyd a newch yn mwy ono fo. Ac na ni weld chi nos fory gobeithio. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl.